everyone, hai lamsugo no jotona ani channel hai ang tini norok ni boskango sopai ha ang tini ani chucu changni teya thani nai dong ang chucu tangni dere thajagya mela tukjak bini bagai ang tini chucu tang teya thangnai mela khatang ha ani chucu tangna tini ang hai bogwai malainai ang sengtia bisi ketalbo ang janai senarak nai tangdi ang thangmani rok lama rok na ang kisa phunungnai ang train baino thangnai norok ani block no soya sak nai tangdi finally sung tabok okhalaijak auto lama bagai senarak nai tangdi auto kanai ra tabok kami tawa station here box station asak paijak hinde hili to bag beri sagya rode bostar laham bag tau khana borok paije ha tren kan su ko Nanti loko ana ai teman tawa Julaibari station manlai song tabok monabala station sopaija sing erane mono finally song tabok monabala sopaija manlai monabala market di masang-masang. Nah, yang belum apa dia? Ya. Sekolah. Oh. Di apa? Winter collection. Itu gel andai la faidi. Susutani no sopaija ang tahing lemani bagai ang video klay manlia nadi tawa asuk laija ari am nasa tama dance la dimba ba barata baje halai baji ko ani pho baji ko lai pho tama baji lai aro hopnuk le bom baji pho pasu pho ar kong nai pho pho tini baji bas sari mama tangta to asuk laija my supplier sung photo bajani hnai asuk laija 2022 ni last week naide mahlai ani suchai mamani basla arian mana mahlai buboy mahlai mamani basasak bubo bani kotai yang tini halai mama mo joto sai tangne family aro botongo susu phaijagya susu no phunungnai ang khana ready 1 2 3 start happy new year tini no ani vlog ang irono palaida sinai ang narokbai next video hai na hai malainai
narok je ane channel ketal oin tong narok please ane channel subscribe khlai redi te share khlai di jatona hamba